Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx haiz nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei, yaac tov Singx Lingh dorh dongh ninh mbuo haiz nyei haih bieqc taux ninh mbuo hnyouv daaih zanx jienv ninh mbuo hnyouv, weic ninh mbuo duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz. Mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi nqoi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv, meih gengh hnamv yie, yie ganh se dongh zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh bun Singx Lingh ndongc haaix hnamv yie, dongh yie corc zoux zuiz, Giduc weic yie daic. Yie kaux Giduc Ziouv duqv njoux. Ziouv, meih gengh hnamv mienh, zuiz-mienh mingh leih go meih. Meih paaiv meih nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux yie. Yesu zuqc daic bun zuiz-mienh caux Ziouv horpc hnyouv, duqv ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx haih laanh hnamv laanh. Zien hnamv mienh nyei hnyouv se kungx yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh wuov dauh biux mengh ninh se Ziouv naamh nyouz. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorx. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, Ziouv gengh hnamv camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Se gorngv mbuo duqv caux Ziouv Giduc juangc maengc nziaauc, mbuo nyei jiex maengc siangx zeiv daaih. Ziouv Yesu, ninh nyei maengc biux mengh hnamv. Ziouv Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorx, bun Ziouv Yesu dorh benx baamh mienh, weic biux mengh ninh hnamv mbuo zuiz-mienh. Ziouv Yesu, ninh ganh siev maengc weic mbuo, maaih maaih haaix nyungc hnamv hnangv siev maengc hnangv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih, ziouc duqv ziangh maengc. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, tov bun jienv yie nyei maengc, ziouc bun yie maaih lamh kaux dorngx. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv yaac korv-lienh. Weic zuiz-mienh meih cingx zuqc mun zuqc kouv. Cing-nzengc nyei Ziouv daaih weic zuiz-mienh, weic ninh nyei nziaamv duqv zuiz nzaaux nzengc. Ziouv Yesu, meih zoux I^maa^nu^en. Ziouv Yesu, meih se Tin-Hungh singx dorn. Ziouv Yesu, yie ginv zipv meih zoux Ziouv, yie mbuox meih, yie fu-sux meih. Yesu sienx ninh maengc yiem Ziouv nzangc jaax, weic ninh hnamv ninh cingx siev ganh nyei maengc. Sienx kaux Yesu, zipv ninh zoux Ziouv, ziouc maaih zuiz-mienh mv baac duqv Ziouv, duqv yietc liuz maengc weic Ziouv Yesu. Ziouv Yesu, yie gengh hnamv maaih zaaix meih nyei hnamv. Ziouv nyei hnamv se benx mbuo horngh beiv fuqv nyei. Ziouv hnamv yie mbuo, siev maengc weic yie mbuo. Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex paaiv Ziouv Singx Dorn daaih zuqc zuiz-mienh, laengz zingh Ziouv Zaangc Diex nyei en-zingh za'gengh haiz mbuo yietc liuz maiv haih win ninh laengz zingh. Kungx zuiz gorngv laengz zingh za'gengh maiv gaux. Ziouv Yesu, yie gengh zipv meih daaih zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yaac bun meih goux yie nyei ziangh maengc. Yie nyei maengc gengh maaih jiex nyei norm-norm caux baengh orn, yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Ziouv Tin-Hungh, meih hnamv haic lungh ndiev nyei zuiz-mienh, cingx taaih Yesu, meih nyei ndoqc Dorn, njiec daaih njoux. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc ziouc maiv zuqc mietc, mv baac ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov Singx Lingh yiem buangh yie nyei hnyouv yaac goux yie, beu jienv yie, maiv dungx bun yie haih mingh leih tov Ziouv, bun yie haih mingh nitv fatv Ziouv Yesu. Zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc. Ziouv Tin-Hungh, meih gengh hnyouv ndaauv bun taux zuiz-mienh. Zaangc Diex biux mengh ninh nyei hnamv yiem Ziouv Yesu. Yesu biux mengh ninh nyei hnamv yiem ninh nyei Singx, Singx Lingh zanc-zanc yiem jienv yie nyei hnyouv. Ziouv Yesu, yie zipv meih daaih zoux yie Njoux Ziouv. Yie mbuox meih dorh yaac bun meih goux yie Lord, we thank you for today, God. Thank you for being the Almighty God, the creator of the universe. Thank you for the forgiveness of sins, Lord, through your Son, Jesus Christ. God, thank you for this day, another day of life, Lord. Let us worship you with all of our hearts in offering the songs and the words that we sing, God. Let it be a sweet fragrance to you, God. Thank you, God, that we are created and designed specially for you, that we are loved and treasured by you, Lord, that you create us with purpose. God, may we continue to glorify you and honor you and reflect you in all that we do, in all that we say, God. That when people look at us, that they will see, Lord, you in us and not who we are on the outside, but you through everything that we do and everything that we say. Let us honor you and glorify you. พระเจ้าขอบคุณในวันนี้ ขอบคุณที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และมั่นคง เป็นพระเจ้าที่รักลูกพระองค์ ขอบคุณที่ชีวิตของลูกของพระองค์อยู่เพื่อจะสรรเสริญพระเจ้า อยู่เพื่อจะยกย่องพระเจ้า ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกของพระองค์กระทำในวันนี้ ทุกสิ่งที่จะสรรเสริญพระเจ้า ขอให้เพลงที่เราจะร้องต่อไป ยกย่องพระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน Amen. Dauh baac nyei hnamv yie gengh bungx ndortv. Ziouv Yesu gorngv mbuox yie aengx caux meih, daauh dangh meih hnamv yie zoux gong kouv longx noic diex. Zuqc mienh zoux doz meih yaac maaih tuix bouh. Sienx wuonx maiv hnamv weic yie nyei mbuox, kungx oix zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv baamh gen nyau borngz taux hingh zoux taux ziangx, bungx hnyouv sienx wuonx Ziouv Yesu nduqc dauh. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov, mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorx. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv maaih goiv hnyouv Ziouv siou dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov, mv baac maiv diuh meih corc zoux duqv longx. Meih nzorng maaih luonx horngh waaic laaix hopv jauv, meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Daauh dangh wuov zanc meih hnamv haic yie, maiv gunv haaix nyungc gaeqv jienv meih caux yie. Maiv gunv mienh zoux doz zorqv wuonv loz-jaax sienx longx, mengh daan ndortv nanv diex kouv zorqv sienx longx. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov, mangc gaax meih gengh ndortv jiex ndongc haaix gorx. Meih zuqc hnamv yaac aengx zuqc goiv hnyouv nzuonx, gorngv maaih goiv hnyouv Ziouv siou dangh jaax. Meih maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov, mv baac maiv diuh meih corc zoux duqv longx. Meih nzorng maaih luonx horngh waaic laaix hopv jauv, meih zuqc muangx longx yie kuinx nyei waac. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh, maengc nyei mouz deic. Maengc nyei mouz deic da'nyeic ginc weic hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo gorngv maengc nyei mouz deic se benx jiu-baang nyei mouz deic, weic zuqc sienx Yesu mienh benx jiu-baang. Yo^han Sou 13 zaang 34 mingh taux 35 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, naaiv Yesu gorngv nyei waac oc, Yesu gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux Yesu sai-gorx. Dongh Yesu gorngv naaiv deix waac nyei ziangh hoc oc, ninh mv lauh ninh oix zuqc mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh mv lauh ninh oix zuqc daic. Ninh mv lauh ninh nangh liuz, ninh mv lauh ninh nzuonx tin-dorngh. Ninh nzuonx tin-dorngh oc, ninh gorngv, Yie nzuonx tin-dorngh mingh nor, meih mbuo zoux nyei sai-gorx, mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo hnamv yie nyei mienh, mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, mienh ziouc hiuv duqv mbuo zoux yie nyei sai-gorx, mbuo hiuv duqv mbuo zoux Yesu nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh. Naaiv Yesu bun diuh siang-lingc naaiv, mbuo hiuv duqv naaiv mv zeiz siang-lingc. Yesu gorngv, Yie bun diuh siang-lingc meih mbuo nor. Mv diuh lingc naaiv, se gorngv mbuo mangc loz-ngaengc waac naaiv, buangv nzengc oc, hnamv Tin-Hungh naaiv benx da'yietv jiex diuh lingc, jienv jiex diuh lingc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac zoux haaix nyungc Yesu gorngv siang-lingc oc, hnamv hnangv Yesu nor hnamv, benx siev maengc nyei hnamv. Naaiv benx siang nyei hnamv oc. Zinh ndaangc nor mbuo hnamv mienh nyei, mienh hnamv mbuo, mbuo yaac hnamv mienh nyei, mv baac mv benx siev nyei. Mv nyungc hnamv naaiv mv zeiz hungh heic nyei hnamv oc. Siev maengc nyei hnamv mv zeiz hungh heic hnamv. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mv haih maaih mv nyungc hnamv. Yiem naaiv nor, mbuo mv maaih yietc dauh yietc laanh mienh haih gorngv, Yie hnamv mienh hnangv Tin-Hungh hnamv yie nor. Mbuo mv maaih yietc dauh mienh haih gorngv naaic. Tin-Hungh hnamv mbuo nyei naaic benx siev maengc nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv, maiv goiv yienc nyei hnamv oc. Mv baac mbuo hnamv mienh nyei naaic mv haih yietc dangh. Hnangv naaiv mbuo se zuqc hoqc taux naaiv oc. Tov Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv nor, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh meih nyei hnamv bun taux yie mbuo zuiz-mienh. Zuiz-mienh gengh leih Ziouv go mv puix duqv Ziouv. Yiem daauh doic mienh, Aa^ndam caux Haawaa baamz zuiz liuz, zuiz-mienh gengh leih Ziouv go haic. Mv baac Zaangc Diex, meih mv leih yie mbuo go, meih zanc-zanc lorz yie mbuo doix-doic, yie mbuo mangc dingc Ging-Sou buatc nyei, meih zanc-zanc lorz qangx daaih lorz meih nyei mienh, Zaangc Diex. Zinh ndaangc meih ginv yietc fingx mienh daaih bun baamh mienh haih zieqv duqv meih se dongh haaix dauh. Ih zanc Ziouv meih liepc jiu-baang daaih bun dongh mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh haih mangc taux meih, gorngv meih se dongh haaix dauh, bun mbuo haih hiuv duqv meih, tong taux dorh douc nyei mienh, Zaangc Diex. Weic naaic laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Njaaux yie mbuo mv daan gorngv bun yie mbuo hiuv duqv meih, mv baac njaaux yie mbuo hnamv meih ih hnoi, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo se daaih haih ei jienv meih. Se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv meih, mv hnamv meih, yie mbuo mv haih ei meih, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh mienh. Yie sienx gorngv yie mbuo jiu-baang mienh naaiv ninh mbuo mouz laanh mienh, norm-norm buoqc zaangc maaih ziex dauh buangh zuqc ziex nyungc. Zaangc Diex, yietc dauh mienh maaih nyungc nyei sic, ga'mienh ganh maaih ga'mienh nyei ceix baqv zuqc yiem ninh mbuo nyei maengc, ga'mienh ganh maaih ga'mienh nyei hniev zuqc ndaam yiem ninh mbuo nyei maengc, ga'mienh ganh maaih mienh nyei sic buangh zuqc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv gunv ninh mbuo maengc buangh zuqc haaix nyungc, mv gunv ninh mbuo maengc qiemx zuqc haaix nyungc, nyungc-nyungc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh mbuo oix lorz nyei, ninh mbuo oix hnamv nyei, oix mauv nyei, yietc zungv haih lorz duqv buatc yiem Ziouv Yesu Giduc nduqc dauh hnangv, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo maaih Yesu, yie mbuo se maaih nyungc-nyungc. Yie mbuo maaih Yesu, yie mbuo se maaih gaux nyungc-nyungc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, mv daan gorngv yiem naaiv duqv haiz mienh, yiem dieh norm dorngx se gorngv haaix zanc ninh mbuo mv gunv gorngv ninh mbuo muangx yiem haaix nyungc fai ninh duqv haiz nyei, tov Ziouv lengc jeiv zoux gong bun ninh mbuo, bun ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei doz, haih dorh Ziouv nyei doz mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh gorngv taux gorngv oc, mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Maengc nyei mouz deic benx da'nyeic ginc oc, weic hnamv Tin-Hungh. Maengc nyei mouz deic hnangv yie gorngv nor benx jiu-baang nyei mouz deic. Mbuo gorngv jiu-baang mouz deic, maengc mouz deic daaih dongh wuov nyungc. Weic zuqc jiu-baang se duqv Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh, duqv Tin-Hungh zuoqc nzuonx daaih nyei mienh, duqv sienx kaux Yesu mienh, duqv gan Yesu nyei mienh. Mv deix naaiv benx jiu-baang nyei mienh oc. Mbuo gorngv taux gorngv sienx Yesu mienh se jiu-baang. Hnangv naaic mbuo nyei buonv-deic maengc nyei mouz deic se benx jiu-baang nyei mouz deic. Weic naaiv mbuo gorngv mbuo jiu-baang naaic weic hiuv, weic hnamv, weic ei naaic, naaic mv zeiz jiu-baang nyei mouz deic, naaic benx mbuo maengc nyei mouz deic. Se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen mbuo hnamv Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen mbuo ei Tin-Hungh. Naaic jienv jiex nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen mbuo mangc taux. Sienx Yesu nyei mienh oc, yie gorngv jiex daaih wuov norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux oc, gorngv taux gorngv maengc nyei mouz deic se weic hiuv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh, jiu-baang nyei mouz deic se hiuv duqv Tin-Hungh oc. Maengc nyei mouz deic, jiu-baang mouz deic hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mbuox mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh liuz mv mbuox mienh hiuv duqv Tin-Hungh naaic mv haih oc. Hiuv Tin-Hungh nyei mienh mbuox mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Ih hnoi oc, mbuo gorngv taux gorngv hnamv Tin-Hungh. Mbuo maengc nyei mouz deic, jiu-baang nyei mouz deic naaic hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Naaic hnangv nor, i nyungc hnangv mbuo hungh hec jangx taux bun mbuo hnangv nor. Mv daan loz-ngaengc waac, douc waac mienh heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh hiuv oc. Yiem Siang-Ngaengc Waac Baulo ninh gorngv ninh mauv naaic ninh oix hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh cingx daaih haih hnamv Tin-Hungh. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv haih hnamv Tin-Hungh oc. Weic naaiv mbuo jiez gorn gorngv hiuv duqv Tin-Hungh ndaangc liuz daaih hnamv Tin-Hungh. Mbuo mv haih sienx dongh mbuo mv hiuv nyei. Mbuo yaac mv haih hnamv dongh mbuo mv hiuv nyei. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo mv haih hnamv dongh mbuo mv hiuv nyei, mbuo yaac mv haih ei dongh mbuo mv hiuv nyei. Weic naaiv jienv gorngv sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh dongh mbuo zaangc daaih Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc za'eix bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oix mbuo hiuv ninh. Ninh bun mienh njaaux mbuo, mienh doqc Ging-Sou, mbuo ganh doqc Ging-Sou, mbuo zaah dongh mienh doqc daaih porv nyei, maaih ziex nyungc za'eix. Tin-Hungh yaac oix mbuo hnamv ninh. Mienh naaic gaax Tin-Hungh oc, haaix diuh lingc jienv jiex oc? Yesu gorngv jienv jiex wuov diuh lingc naaic hnamv Tin-Hungh. Daaih gorngv zien yaac gorngv zaqc nyei. Yiem naaiv naaic mbuo mv maaih yietc dauh mienh. Yiem naaiv baamh gen oc, mbuo mv maaih yietc dauh mienh hnamv Tin-Hungh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Mbuo mv maaih haaix dauh mienh haih hnamv duqv taux dongh norm bouc dongh Tin-Hungh oix mbuo hnamv ninh nyei. Aav dangh mbuo mangc muonc deix oc, taux naaic hnangv nor. Zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv daan gorngv zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh mienh hnangv oc, ninh mbuo yaac mbuox mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Zien-zien hnamv Tin-Hungh nyei mienh yaac mbuox mienh taux dongh nor hnamv wuov dauh Tin-Hungh fih hnangv nyei. Corc mbuo zaangc zienh nor, zinh ndaangc mbuo zaangc zienh mienh yietc zungv nyei naaiv, zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei mienh. Zaangc zienh nyei mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv la'guaih zaangc yaac duqv nyei. Naaiv naaic ganh nyungc oc, mbuo zaangc zienh wuov dauh Ziouv caux zaangc zienh naaic mv fih hnangv naaic hnangv nor. Zaangc zienh naaic meih mv hiuv duqv meih zaangc nyei, la'guaih zaangc yaac duqv nyei. Mv baac zaangc zienh wuov dauh Ziouv naaic oix zuqc hiuv duqv se daaih haih zaangc. Oix zuqc maaih hnyouv zaangc yaac zuqc hiuv duqv zien leiz se daaih haih zaangc. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo mv daan gorngv mbuo hiuv duqv hnangv, mv baac mbuo mv maaih hnyouv yaac mv haih zaangc. Weic zuqc Yesu mbuox Saa^maa^lie Janx-muangz oc, yiem naaiv mingh haaix dauh zaangc Ziouv, oix zuqc maaih hnyouv zaangc, yaac oix zuqc hiuv duqv zien leiz se daaih haih zaangc. Ndongc haaix maaih hnyouv oix zaangc mv baac mv hiuv duqv mbuo zaangc nyei naaic mv haih zaangc. Ndongc haaix hiuv duqv mbuo hiuv duqv zaangc nyei mv baac mv maaih hnyouv naaic yaac mv haih zaangc. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux maengc nyei mouz deic naaic hnamv Tin-Hungh, weic Tin-Hungh naaic zoux hnamv mienh nyei gorn. Naaiv naaic hnangv nor, haaix dauh hnamv mienh wuov dauh, ninh gorngv haaix dauh maiv hnamv mienh wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'betv yiemc. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 16 yiemc. Haaix dauh hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ninh gorx-youz. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Naaiv naaic mbuo buatc da'cing nyei oc, Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 16 yiemc. Tin-Hungh ninh biux mengh oc, ninh nyei hnamv. Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv mbuo oc? Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Mbuo mienh nyei waac naaic gorngv hnamv joux waac naaic hnangv nor gorngv hnangv oc. Janx nyei waac hnamv naaic zuqc zoux cuotv daaih. Hnamv naaic zuqc biux mengh. Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo zoux cuotv daaih bun ninh Dorn Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daaih daic weic mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, daic liuz da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc ninh zueiz jienv mbiaauc maengx, mbuo sienx taux kuv fienx hnangv nor. Hnamv se Tin-Hungh nyei juoqc setv, Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv oc, yiem ninh zeix daaih nyei mienh. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc oc. Yiem naaiv Ging-Sou, corc mbuo doqc Ging-Sou nor mbuo mangc maah, ninh fiev naaic nyungc-nyungc ninh zoux nyei oc, weic zuqc ninh hnamv. Hnamv naaic fongv ninh zoux oc. Hnamv naaic bun fongv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong fih hnangv nyei. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo duqv zipv naaiv nyungc hnamv nyei mienh aeqv, se daaih oc haih dau nzuonx dongh naaiv nyungc hnamv bun taux Tin-Hungh. Duqv zipv naaiv nyungc hnamv nyei mienh se daaih haih hnamv taux Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Naaic hnangv nor, da'yietv nyungc mbuo hoqc taux maengc nyei mouz deic weic hnamv Tin-Hungh. Naaiv benx jiu-baang nyei mouz deic weic hnamv Tin-Hungh oc. Naaiv benx mouz deic se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv Tin-Hungh naaiv benx jiu tong, maaih jiu tong oc, mbuo ziouc hnamv ninh aqv. Hiuv duqv Tin-Hungh hnamv, mbuo se hnamv ninh oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, maengc nyei mouz deic naaic weic hnamv Tin-Hungh. Zinh ndaangc maaih dauh mienh naaic gaax Yesu oc, Ziouv aac, naaiv Ging-Sou maaih lingc buangv nzengc ndongc naaiv camv. Haaix diuh lingc jienv jiex? Haaix diuh lingc dongh yie mbuo zuqc zoux oc? Yesu dau ninh gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv Maako Sou 12 zaang 30 yiemc. Hnamv Ziouv se jienv jiex wuov diuh lingc. Mbuo benx jiu-baang fai gorngv mbuo nyei maengc mouz deic, mbuo benx Yesu mienh, mbuo gapv zunv benx guanh benx jiu-baang mienh, Ziouv ninh oix mbuo nyei mouz deic naaic hnamv ninh. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, mbuo zuqc hnamv dongh nyungc-nyungc Tin-Hungh hnamv nyei. Ninh gorngv mv daan hnangv, mbuo zuqc zoux dongh nyungc-nyungc ninh hnamv nyei. Mbuo zuqc gorngv, mbuo zuqc buatc caux dongh nyungc-nyungc ninh hnamv nyei. Tin-Hungh zoux nyei caux gorngv nyei naaic yiem ninh nyei waac Ging-Sou oc. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou liuz mbuo zuqc zoux ei jienv Ging-Sou. Maaih eix leiz gorngv Yesu ganh gorngv mengh nyei, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh ei jienv ninh lingc zoux. Weic naaiv naaic mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih oc, liuz mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei. Zorqv mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei naaic, mbuo mv haih hnamv dongh mbuo sienx nyei. Yiem naaiv yaac bun mbuo mangc muonc daaih oc, yie hiuv duqv gorngv mbuo mouz laanh mienh piatv, yie benx da'yietv jiex dauh gorngv mbuo piatv oc, mv maaih yietc dauh mienh yiem naaiv baamh gen. Mv maaih dauh mienh yiem naaiv baamh gen oc, longc nzengc ninh mbuo hnyouv, longc nzengc ninh mbuo za'eix, longc nzengc ninh mbuo cong-mengh, longc nzengc ninh mbuo qaqv hnamv Ziouv ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Mv maaih yietc laanh mienh. Mbuo maaih hnyouv hnamv nyei mv baac mbuo hnamv mv longc nzengc. Longc nzengc hnyouv wuov joux waac naaic benx fangx gorngv taux gorngv baamh mienh ndo jiex nyei dorngx. Hnyouv aac, longc nzengc hnyouv naaic ndo jiex nyei dorngx. Longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv nor, oix zuqc maaih zunv hnyouv. Mbuo baamh mienh maaih haaix dauh zunv nzengc hnyouv oc hnamv Ziouv? Mbuo mangc yiem loz-ngaengc waac oc, maaih ziex dauh ninh mbuo hnamv gorx Ziouv, mv baac maaih ziangh hoc ninh mbuo piatv nyei. Mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv jienv mv daaih gorngv longc nzengc hnyouv naaic zunv hnyouv oc, maiv maaih caeqv dorngx. Mbuo nyei hnyouv naaic mv maaih caeqv bun ganh nyungc, hnamv Ziouv nduqc dauh hnangv. Mv maaih haaix nyungc baeng dorngx, mv maaih haaix nyungc bun dorngx, gengh zunv dingc hnyouv hnamv Ziouv, longc nzengc hnyouv naaic hnangv nor. Hnamv dingc Ziouv ganh hnangv, naaiv naaic hnangv nor. Hnangv mbuo baaux nzung nor, hnamv dingc meih ganh hnangv. Longc nzengc hnyouv naaic hnangv nor. Longc nzengc za'eix naaic, mbuo mienh nyei waac gorngv za'eix, Janx nyei waac gorngv soul. Wuov joux waac eix leiz naaic dorh gorngv taux gorngv dongh mbuo nyei, dongh mbuo nyei juoqc setv, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo hnamv nyei, mbuo nyei mental, mbuo nyei emotional, mbuo ndo jiex dorh mbuo nyei mun nyei dorngx, mbuo nyei hnamv dorngx, mbuo nyei eix, mbuo nyei, Janx nyei waac gorngv mbuo nyei za'eix, mbuo nyei lingh wuonh naaiv oc, Janx nyei waac gorngv aac, ndo jiex nyei dorngx aqv. Mbuo longc nzengc naaic hnamv Tin-Hungh. Longc nzengc cong-mengh nor. Longc nzengc cong-mengh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo maaih cong-mengh oc. Mbuo hnamv daaih gorngv haaix dauh longc nzengc ninh mbuo cong-mengh? Hnamv Tin-Hungh. Maaih camv gorngv longc cong-mengh zoux ziex nyungc nyei. Mv baac longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv naaic haih maaih nyei fai? Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor. Mv daaih hnangv gorngv longc nzengc qaqv hnamv Ziouv. Mbuo buatc nyungc-nyungc qaqv mbuo maaih naaic yiem Tin-Hungh bun daaih. Yie hnamv nzuonx oc, zinh ndaangc maaih ziex nyungc qaqv yie daaih guangc camv gorx Tin-Hungh bun nyei qaqv. Yie sorngx qaqv nyei jauv yie zoux mv duqv, funx nyei maengc sorngx qaqv mv duqv haaix camv mv hiuv. Guangc nyei maengc aqv, zinh ndaangc aqv. Liemh maaih deix qaqv daaih mv zoux weic Tin-Hungh mv baac zoux biu mborqv mbaan oc, zoux sorngx qaqv, zoux ziex nyungc. Mbuo mangc gaax longc nzengc mbuo nyei qaqv oc, longc nzengc mbuo nyei qaqv hnamv Tin-Hungh. Maaih mienh maaih qaqv zoux ziex nyungc, mv baac longc nzengc qaqv hnamv Tin-Hungh naaic maaih nyei fai? Mbuo buatc taux longc nzengc mbuo qaqv, nyungc-nyungc qaqv mbuo maaih nyei longc hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix longc mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc mbuo qaqv. Naaiv naaic Janx nyei waac nzunc zunv gorngv oc. Naaiv ziangh dauh mienh nyei, mbuo ziangh dauh mienh buangv nzengc. Janx nyei waac gorngv mv gunv mbuo hnamv nyei, mbuo zoux nyei, mbuo haaix nyungc baac, ziangh dauh mienh aah, hnamv nzengc Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mienh, ninh mbuo gorngv se gorngv mienh maiv buatc Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh maengc, se gorngv ga'nyiec mienh dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mv buatc Tin-Hungh hnamv yiem mbuo nyei maengc, mv buatc zien Ging-Sou nyungc hnamv yiem mbuo nyei maengc, mv buatc zien nyungc hnamv yiem mbuo nyei jiu-baang, dongh mbuo gapv zunv benx jiu-baang nyei maengc. Mbuo nyei mouz deic naaic weic hnamv Tin-Hungh oc. Liuz nor zorqv mienh mv buatc, mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mv buatc naaic, ninh mbuo haih lorz duqv buatc hnamv yie haaix nor dorngx maaih hnamv daaih. Yesu gorngv, Yie nyei lingc se hnangv naaiv, laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, mbuo yaac zuqc hnangv nor laanh hnamv laanh. Yo^han Sou 15 zaang 12 yiemc, 17 yiemc. Baamh mienh naaic maiv maaih yietc laanh mienh haih hnamv hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Mbuo haih zuotc deix ninh nyungc, mbuo haih zuangv deix ninh nyungc, mv baac maiv maaih dauh mienh hnangv Yesu nor oc. Yesu nyei hnamv naaic benx siev maengc nyei hnamv, maiv douh ganh duqv longx nyei hnamv, hnamv taux mienh nyei nza'hmien buonc, mv hnamv taux mbuo. Mbuo hnamv taux haaix dauh mienh oc, yiem mbuo nyei maengc mbuo hnamv taux haaix dauh mienh gengh hnamv gorx meih, mv hnamv taux ninh nza'hmien buonc. Mbuo lorz duqv nyungc mienh nyei fai oc? Haaix dauh mienh dongh hnamv douh ganh duqv longx? Maaih haaix dauh mienh ninh gengh maaih siev maengc nyei hnamv? Ninh mbuo zoux fangx-nangh nor maaih lorqc, mbuo buatc zoux jacket nangx wuov, zoux jacket fangx-nangh nor, ninh mbuo hnamv doic i dauh hnamv doic daaih nor, mienh zoi cang zoi ceix daaih, meih dorh meih sin mingh torngv, siev meih maengc weic mienh. Mienh buonv forng daaih, meih dorh meih sin mingh torngv, o, weic naaic meih siev maengc weic mienh, bun meih bun cing gorngv meih hnamv ninh mbuo. Zoux fangx-nangh naaic hnangv nor maaih nyei. Mv baac zien nyei maengc mbuo mangc gaax oc, mbuo maaih haaix dauh hnamv hnangv nor hnamv? Hnamv Ziouv nyei mienh naaic, hnangv nor hnamv Ziouv mienh zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv nyei mienh naaic mv daaih gorngv hnamv Ziouv nyei mienh, hnamv Ziouv nyei waac. Mbuo hnamv ninh nyei waac weic zuqc maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv nyei waac. Weic naaiv yie haaix zanc ndouv jienv mbuo heuc jiu-baang mienh zuqc doqc Ging-Sou, zuqc doqc Ging-Sou. Singx Nzung Sou 119 zaang 72 yiemc ninh gorngv, Meih nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac, naaiv ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei waac, meih nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac nyei leiz-latc oc, gorngv cuotv nyei leiz-latc weic yie gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc jiem nyaanh. Naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang 72 yiemc oc. Singx Nzung Sou 119 zaang naaic ndaauv jiex wuov buonv oc, ndaauv jiex wuov zaang Ging-Sou. M'zaang Ging-Sou naaic ceng taux Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix maaih jaax-zinh, Tin-Hungh waac ndongc haaix maaih mueix, Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix maaih lamh longc. Singx Nzung Sou 119 zaang naaic hnangv nor, yie longc buo hlaax nyieqc njaaux taux m'zaang Ging-Sou maaih nzunc nor. M'zaang Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix maaih lamh longc. Ninh gorngv hnamv Ziouv nyei waac naaic, Ziouv nyei waac naaic bun mbuo naaic gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc waanc jiem nyaanh. Maaih deix mienh gorngv jiem nyaanh naaic maaih lamh longc nor. Mv baac jiem nyaanh naaic zorngv meih maaih duqv deix ndongc naaiv liuz nor, meih gox deix naaic mv gunv meih maaih gauh camv deix gauh zoqc deix mv jienv bun meih mi'aqv. Meih maaih maengc, meih maaih baengc, butv jienv baengc, meih maaih camv maaih zoqc deix mv jienv bun meih mi'aqv. Naaiv jienv gorngv bun mbuo Tin-Hungh nyei waac naaic yietc liuz yiem, nyungc-nyungc jiex nzengc. Mv baac Tin-Hungh waac yietc liuz yiem. Singx Nzung Sou 97 zaang da'10 gorngv, meih mbuo hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc nzorng orqv sic. Ninh gorngv taux hnamv Ziouv nyei mienh naaic mv daan gorngv hnamv Ziouv nyei mienh. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc hnamv Ziouv nyei mienh. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv nyei mienh yaac oix zuqc nzorng orqv sic. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'6 gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Mbuo gengh zien hnamv mienh aqv, mbuo nzorng orqv nyei sic. Mbuo yaac mv dungx a'hneiv waaic nyei sic. Naaiv naaic se gorngv mbuo buatc taux haaix dauh mienh mv a'hneiv waaic nyei sic deix naaic, ninh mbuo hnamv mienh nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv oc, weic zuqc ninh mv a'hneiv. Se gorngv meih zoux dorngc mv baac mienh mv gorngv mbuox meih nor, naaic ninh mv zien zien hnamv meih oc. Zinh ndaangc yie faix zoux naaic, buatc mienh nyei domh mienh, ninh mbuo fu'jueiv zoux dorngc mv baac ninh mv gorngv nor, laaic duqv gorngv domh mienh hnamv gorngv mbuo, mbuo domh mienh zanc-zanc gorngv mbuo nor. Nyei dorn naaiv dih hnoi ninh mv baac ninh maaih qangx ninh gox daaih nor ninh mv baac hnangv nor, nyei die haaix zanc gorngv yie, mienh mv gorngv, nyei sieqv hnangv nor gorngv, mienh naaic muoqv phone mv baac buatc ninh mbuo domh mienh mv gorngv aqv, yie mbuo naaic heuc mv duqv muoqv aqv. Zueiz jienv ninh mbuo gorngv waac mv duqv muoqv aqv. Ninh mbuo hnangv nor oc. Ninh mbuo laaic duqv domh mienh zanc-zanc gorngv ninh mbuo, yie gorngv zuqc taux mbuo gox deix oc, nor mbuo zieqv duqv aqv. Mbuo gox deix nor mbuo zieqv duqv oc. Naaiv bun mbuo mangc taux, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux, hnamv Ziouv mienh naaic ninh mbuo nzorng orqv sic. Zorngv mbuo heuc mbuo fu'jueiv duqv zoux waaic sic naaic, mv zeiz gorngv mbuo mv oix ninh mbuo zoux, mv oix ninh mbuo, mbuo mv oix ninh mbuo mun, mv oix ninh mbuo duqv buangh zuqc kouv naanc weic zuqc mbuo buangh jiex, mbuo seix jiex, mbuo mv oix ninh mbuo buangh dongh mbuo buangh nyei. Mbuo donv ninh mbuo naaic, mv zeiz gorngv mbuo oix gunv ninh mbuo, mv baac mbuo oix goux jienv ninh mbuo bun ninh mbuo duqv longx. Hnamv Ziouv nyei mienh naaic, hnamv Ziouv nyei mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Yo^han Sou 13 zaang 34 ninh gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuo laanh hnamv laanh. Yie hnangv nor hnamv mbuo, mbuo zuqc hnangv nor laanh hnamv laanh. Tin-Hungh hnangv nor hnamv mbuo, mbuo hnangv nor hnamv mienh. Yie benx da'yietv jiex daaih gorngv mbuox mbuo, yie piatv camv haic, mv maaih siev maengc nyei hnamv. Yie ganh nyei hmuangv doic zungv mv maaih siev maengc nyei hnamv oc, mv maaih hnyouv ndaauv nyei hnamv. Nzunc baav naaic mbuo buatc taux mbuo maaih nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo hmuangv doic fai oc, ninh mbuo gorngv liuz fai mbuo zoux liuz nor, dangh mbuo hnamv nzuonx, Tin-Hungh hnyouv nduov ndaauv bun mbuo. Mbuo zuqc hnyouv ndongc naaiv nangv bun mbuo nyei hmuangv doic orqc. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo hnamv ninh. Hnangv yie gorngv nor, zorqv nyei hmuangv doic, zorqv yie dingh yie nzaangc jaax naaic, yie fu haih gorngv, Ziouv aah, guangc ninh mbuo zuiz. Mv duqv mbuo haiz qiex jiez gorngv ninh mbuo mv fungc loh. Yie ganh nyei hmuangv doic zorqv yie dingh nzaangc jaax. Mv baac Yesu zeix ninh nyei naamh nyouz daaih, zeix baamh mienh daaih, ninh daaih zuoqc mbuo baamh mienh. Mbuo baamh mienh zorqv ninh dingh jienv nzaangc jaax, ninh ziouc gorngv, Zaangc Diex, guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Naaiv mbuo buatc oc, hnamv aah, siev maengc nyei hnamv maiv dongh naaiv aqv. Siev maengc nyei hnamv hnangv nor, maaih mienh camv maiv siev ninh mbuo nyei maengc nyei lorqc, mv baac siev dorngc. Mv baac siev maengc nyei hnamv naaic ganh nyungc nyei. Yesu gorngv, Naaiv yie nyei lingc, laanh oix zuqc hnamv laanh. Mbuo se benx wuom-ginv aah. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo benx wuom-ginv, mbuo benx wuom-guaengv liouc Tin-Hungh nyei fuqv, liouc Tin-Hungh hnamv. Da'yietv mbuo zuqc zipv Tin-Hungh nyei hnamv oc. Mbuo nyei maengc nyei mouz deic naaic mbuo zuqc duqv Tin-Hungh nyei hnamv, Yesu yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv Tin-Hungh hnamv daaih nor, mbuo zuqc liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ganh dauh mienh. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo zoux wuom-guaengv, mbuo hnangv wuom nor. Gorngv taux wuom-guaengv, wuom-ongx naaic zeiz lorqc. Ih zanc mbuo lauh haic mv longc wuom-ongx aqv, mv baac wuom-ongx naaic mbuo naaic zaangh Tin-Hungh nyei fuqv oc, liuz mbuo aengx liouc Tin-Hungh nyei fuqv bun mienh hnangv wuom-ongx nor. Mbuo zaangh jienv Tin-Hungh nyei fuqv oc, Tin-Hungh liouc bun mbuo daaih, mbuo zorqv wuom dapv bieqc ongx daaih, liuz mbuo aengx bungx wuom cuotv daaih bun mienh. Tin-Hungh hnamv mbuo, mv daan naaiv, Tin-Hungh hnamv mbuo weic oix bun mbuo hnamv mienh. Tin-Hungh oix mbuo hiuv ninh weic mbuox mienh hiuv duqv ninh. Tin-Hungh oix mbuo hnamv ninh weic bun mbuo haih hnamv mienh. Naaiv gengh jienv gorx, weic zuqc lungh ndiev naaic mienh naaic ninh mbuo ngorc hnamv. Naaiv mv maaih yietc dauh mienh mbuo buangh jiex naaic ninh mbuo gorngv, Nyei hnamv naaic gaux nzengc mi'aqv. Mbuo buangh jiex nyei. Lungh ndiev mbuo mv buangh jiex dauh mienh lorqc. Mv gunv mbuo nyei auv ndongc haaix hnamv mbuo, mv gunv mbuo fu'jueiv ndongc haaix hnamv meih mbuo, mv gunv gorngv mbuo jiu-baang mienh ndongc haaix hnamv meih mbuo oc, cuotv liuz mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, mbuo ndongc haaix haih maaih nyungc kungx nyei yiem mbuo nyei maengc. Yie nor, yie mv gaengh buangh jiex haaix dauh mienh gorngv ninh mbuo gorngv, O, yie nyei hnamv naaic gaux nzengc aqv. Yie nyei nqox naaic hnamv yie buangv nzengc, mv maaih dorngx aqv, mv maaih jaax tipv aqv. Nyei auv naaic hnamv yie buangv nzengc, mv maaih jaax tipv. Nyei fu'jueiv hnamv yie buangv nzengc, mv maaih jaax tipv. Nyei domh mienh hnamv yie buangv nzengc, mv maaih jaax tipv. Yie mv gaengh buangh jiex mienh. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv cuotv liuz maaih Tin-Hungh, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo nyei maengc, ninh mbuo se haih liouc nyungc hnamv. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nyei oc, nor mbuo nyei hnyouv yaac haih gauh ndaauv deix. Nyei maengc hnangv nor, se gorngv mbuo nitv fatv Tin-Hungh nyei nor, haaix nyungc mbuo buatc tong taux Tin-Hungh m'zing naaiv ganh nyungc nyei. Da'nyeic nyungc oc, mbuo dau taux Ziouv nyei hnamv oc, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh hnamv nyei, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo. Yie doqc Ging-Sou ndaauv nyei, Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv yiemc taux da'juov yiemc, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnamv mienh nyei mienh naaic Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh. Ninh gorngv haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, yaac maiv, ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Naaiv ninh gorngv jienv mengh oc, se gorngv meih mv hnamv mienh nor, meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, meih mv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn. Hnangv nor naaic mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv haih hnamv mienh, mv haih oc. Weic naaiv mbuo gengh mv haih zien sienx Tin-Hungh mienh naaic nzorng mienh naaic mv haih aqv. Naaic doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac oc. Maaih mienh zoux mv horpc mbuo, mbuo simv jienv mienh nyei naaic maaih nyei lorqc. Mbuo zuqc guai hnangv nor simv oc. Mv deix mienh zanc-zanc zoux waaic, zanc-zanc zoux hoic mbuo, zanc-zanc gorngv naaiv gorngv wuov naaic, mbuo zuqc simv jienv ninh mbuo. Ging-Sou gorngv nyungc mienh naaic liemh dieh zungv caux ninh mbuo juangc dieh nyanc hnaangx. Ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Mv baac mv maaih eix leiz gorngv mbuo mv hnamv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv ninh gorngv jienv mbuo, haaix dauh mv hnamv mienh. Naaiv Ging-Sou gorngv jienv hnamv naaic corc ganh nyungc nyei oc. Hnamv mbuo deix hungh hec hnamv nyei oc. Mv baac heuc mbuo hnamv win-wangv nor. Hnamv win-wangv, Yesu zoux nyungc zeiv oc, zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax, ninh gorngv guangc ninh mbuo zuiz. Saa^taa^fen zoux nyungc zeiv oc, zong longc la'bieiv zong ninh daic aqv, ninh gorngv guangc ninh mbuo zuiz. Naaiv gengh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo oc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mbuo, ninh paaiv ninh nyei Dorn njiec baamh gen. Hnamv oix zuqc biux mengh. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv oc, ninh paaiv Yesu njiec baamh gen weic bun mbuo kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv mbuo baaux nzung. Jangx jiez gorn da'yietv jiex diuh naaic, yiem yiemc Ging-Sou zorqv cuotv daaih oc. Weic mbuo kaux Tin-Hungh duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, weic mbuo kaux Yesu zoux nyei gong duqv yietc liuz nyei maengc, duqv ziangh maengc. Mv diuh nzung naaic zorqv cuotv daaih oc. Hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Naaiv Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 11 yiemc. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, ninh gorngv yiem mbuo nyei hnyouv hnamv dunh yunh nzoih. Tin-Hungh naaic doz oc, maiv maaih dauh buatc jiex. Mv baac Tin-Hungh hnamv gorx mbuo siev ninh nyei maengc weic mbuo oc. Hnangv nor nor mbuo duqv zipv hnamv nyei mienh, weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo maaih nyungc hnamv daaih mienh mv buatc Tin-Hungh. Mv baac mienh buatc mbuo zoux nyei sic ziouc zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei mienh naaic maaih nyungc hnamv. Naaiv nor mbuo buatc taux yiem dieh norm dorngx daaih mbuo gengh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, ninh mbuo zoux nyei sic naaic gengh mbuoqc horngh nyei. Ninh mbuo zoux nyei jauv naaic gengh Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv nor hnangv yiem ninh mbuo nyei maengc naaic. Tin-Hungh nyei hnamv se bun nyei hnamv oc. Siev maengc nyei hnamv, biux mengh nyei hnamv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo, bun Yesu daaih njoux mbuo, ninh siev ninh maengc weic mbuo. Lomaa Sou da'hmz zaang da'betv ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz nyei mienh nyei ziangh hoc Giduc weic mbuo daic. Tin-Hungh hnamv mbuo maiv zeiz weic mbuo zic duqv, puix duqv, bietv duqv, mv baac weic ninh hnamv mbuo, ninh ginv daaih hnamv mbuo. Naaiv gengh mbuoqc horngh nyei oc, maaih nyungc hnamv naaiv. Mbuo domh mienh hnamv gorx mbuo, mv zeiz gorngv mbuo nyei fu'jueiv zic duqv, puix duqv, mv baac mbuo ginv hnamv ninh mbuo, mv baac weic zuqc ninh mbuo zoux mbuo nyei fu'jueiv mi'aqv oc. Mv baac gorngv mv zeiz mbuo nyei mienh wuov deix ni, mbuo hnamv oc. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo, mv baac cuotv liuz mbuo zipv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo maiv haih maaih nyungc hnamv oc. Nyungc hnamv naaiv mbuo buatc taux kungx Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv hnangv. Dongh kungx goiv yienc nyei mienh, kungx Tin-Hungh nyei waac, Singx Lingh longc Tin-Hungh nyei waac yienc mbuo nyei hnyouv daaih maaih nyungc hnamv oc. Nyungc hnamv naaiv ninh gorngv siev maengc nyei hnamv, maiv hnamv taux ganh nyei nza'hmien buonc nyei hnamv. Naaiv mbuo buatc taux baamh mienh naaic, zuiz-mienh naaic, haaix nyungc ninh mbuo hnamv taux mbuo ganh. Haaix nyungc hnamv taux mbuo ganh oc. Yiem daauh doix mienh taux ih zanc mbuo buatc baamh mienh naaic hnamv taux mbuo ganh. Mv baac maaih Tin-Hungh hnamv nor, ninh mbuo mv hnamv taux mbuo ganh. Hnamv taux haaix nyungc horpc Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv gorngv jaaix gorngv mbuo mv fungc oc. Yo^han Sou 13 zaang 35 yiemc gorngv, se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux nyei sai-gorx. Yie loc gorngv mbuo zuqc gorngv mbuo mienh mbuo sienx Yesu nyei. Maaih qangx nor gorngv mbuo mienh duqv lorqc. Mv maaih qangx nor mbuo mv zuqc gorngv oc. Ging-Sou gorngv, se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv. Ging-Sou mv gorngv mbuo mbuox mienh gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Maaih camv gorngv cuotv mingh gorngv mbuox mbuo mbuox Yesu mienh oc, ninh mbuo zoux baaic Yesu nyei mbuox hnangv. Weic zuqc ninh mv ziangh doix-diuc Ging-Sou, ninh mv ziangh ei jienv Ging-Sou, ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, mv baac ninh mv zeiz zoux duqv ei Ging-Sou mv daaih Yesu. Ninh mbuo ei leiz-fingx, ei zinh ndaangc loz-hnoi mienh gorngv daaih Yesu oc, ninh mbuo dorh ninh mbuo sienx wuov nyungc wuov, ganh jiez gorngv liuz mv deix waac duqv njoux ninh wuov nyungc hnangv nor oc. Ninh mbuo mv zeiz dongh ei jienv Ging-Sou daaih Yesu. Mv baac Ging-Sou gorngv se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux nyei sai-gorx. Se gorngv mbuo naaiv jiu-baang oc, yiem mbuo nyei laangz, mbuo mv zuqc gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mv baac se gorngv yiem mbuo jiu-baang buatc zoux sic maaih hnamv nyei jauv oc, mienh hiuv duqv gorngv, ov, naaic sienx Yesu mienh aqv. Naaic mv zeiz sienx Yesu mienh hnangv. Maaih dauh mienh yiem ndie-sai biauv oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, muoz-doic daaih mangc liuz, lamh nzuonx seix fai muoz-doic daaih mangc fai fu'jueiv daaih mangc, cien-ceqv daaih mangc, mv maaih haaix dauh ga'hlen nyei mienh haiz taux, mv hiuv taux. Mienh mingh biopv zungv maiv doic mingh mangc taux. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo maaih hnamv nor, ov, mv zeiz mbuo buic gong. Haiz gorngv mienh mv longx yiem ndie-sai biauv, mbuo mingh mangc ninh mbuo oc. Yietc zungv jiu-baang mingh mangc, mv zuqc mienh heuc, mbuo ganh mienh maaih linh maaih louc nyei mingh mangc. Mienh gorngv, hiuv deix mienh buatc yiem ndie-sai biauv buatc mienh naaiv camv daaih mangc. O, sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo maaih hnamv daaih mangc. Naaiv naaic hnangv nor aac, ganh nyungc mbuo mv zuqc gorngv taux oc, zungv mv zuqc gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh. Hnangv mbuo mingh ndie-sai biauv, mbuo buatc yiem ndie-sai oc, maaih ganh dauh mienh mv sienx Tin-Hungh mienh buatc yiem ndie-sai oc, mbuo buatc maaih sienx Yesu mienh camv gorngv daaih mangc, daux gaux, daaih zoux la'hangx, daaih bun, daaih zoux ziex nyungc, mbuo mv zuqc gorngv taux oc. Hnangv Yesu gorngv naaic, yie mv maaih lui-houx zuqv, meih bun lui-houx zuqv, yie wuov loh meih daaih mangc, yie mv maaih nyanc meih bun yie nyanc. Naaiv naaic hnangv nor oc. Mbuo mv zuqc gorngv taux sienx Yesu nyei jauv nyei mienh. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux nyei sai-gorx. Mienh gorngv naaic, Yesu nyei mienh, zoux Yesu sai-gorx mienh se hnangv nor. Mbuo yiem gorngv mbuo nyei deic-bung mbuo mbiex deix mi'aqv oc. Zinh ndaangc mbuo zoux ei jienv mienv nyei jauv zoux, meih mv longx, yietc zungv jiu-baang mingh zoux norm leiz-baaix. Hnangv zinh ndaangc zoux mienv nor, heuc mienh daaih zoux zorc mienv. Ih zanc mbuo zoux norm leiz-baaix zinh ndaangc hnangv nor. Liuz mbuo cuotv naaiv daaih mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv oc. Mbuo mv zuqc hnangv nor zoux, mbuo mv zoux zorc mienv nyei jauv, mv zoux ei jienv mienv nyei jauv zoux aqv. Liuz maaih deix zaih mbiex mi'aqv. O, mienh mv longx, yie daaih mv gunv goux, caux yie mv longx duqv mi'aqv. Mienh zoux haaix nyungc baac, dongh ninh gorngv heuc daaih tengx deix yie mbuo maah, mbuo mv gunv goux aqv, mbuo mv zuqc nzauh aqv. Zanc mbuo hnangv nor mbuo mbiex mi'aqv, mbuo mv maaih dongh gengh Tin-Hungh nyei hnamv. Meih hnamv guangc haaix nyungc gauh nqaengc jiex, meih hnamv daaih meih gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv naaic, mienh mv caux meih doix-dekc fai oc? Mv baac meih ziangh Tin-Hungh nyei jauv naaic, haaix dauh doix-dekc? O, dauh mienh naaic zinh ndaangc hiuv duqv nyei oc, ninh maengc naaic ganh nyungc gorx zinh ndaangc naaic, mv baac ih zanc ninh sienx Tin-Hungh daaih ninh gengh ganh nyungc gorx. Mv maaih haaix dauh nzaeng taux meih maengc, mv baac meih gorngv nor ninh haih caux meih nzaeng nyei. Mv baac meih ziangh naaic mv haih caux meih nzaeng. Tin-Hungh bun mbuo nyei hnamv naaic oc, mbuo yaac oix zuqc fih hnangv nyei dongh mv nyungc hnamv naaiv oc, dongh mbuo zipv duqv nyei hnamv naaic, mbuo oix zuqc liouc. Mbuo mv haih liouc hnangv Tin-Hungh nor oc. Mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Mbuo mv haih hnamv mienh hnangv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo nor. Mv baac mbuo zuqc hnamv deix hnangv wuom nor nyei. Wuom naaic yiem wuom-zingv cuotv daaih nor, wuom-guaengv fai wuom-ginv fai oc nor, mv gunv gorngv cuotv daaih ndongc haaix nzang nyei wuom mv baac oc, yiem wuom-guaengv coc nor maaih deix mv nzang mi'aqv. Guoqv zuqc la'fapv, maaih deix la'fapv ndortv njiec, maaih deix ndiepv njiec ga'ndiev ndau, maaih deix ndortv ndongc naaiv zoqc deix mi'aqv, mitc deix mi'aqv, zitc deix mi'aqv. Mv daaih gorngv zitc deix, la'hopv deix mi'aqv. Mbuo nyei hnamv naaic mv dunh yunh hnangv Tin-Hungh nor nyei hnamv bun taux mienh naaiv oc. Mv baac mbuo zuqc maaih nyungc hnamv bun taux ninh mbuo. Mbuo zuqc hnamv hnangv Yesu nor hnamv nor, siev ganh nyei maengc. Mbuo mv haih siev gorngv mbuo zuqc daic, mv baac siev deix mbuo nyei ziangh hoc nor maah. Weic hnangv nor, nor mbuo siev deix mbuo nyei ziangh hoc haaix nyungc jienv bun mbuo nyei, mv baac buatc mienh nyei jienv bun taux mienh, mbuo siev deix ziangh hoc weic mienh. Siev deix mbuo ganh nyei maengc oc, siev deix mbuo nyei hnamv. Yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo benx janx nyei waac heuc self-centered. Yiem mbuo deic-bung naaic mbuo hnamv taux ganh. Janx nyei waac mbuo buatc ih zanc mbuo zungv Meiv Guoqv deic-bung mbuo zungv maaih joux waac heuc selfie. Amx fangx mbuo ganh, haaix nyungc mbuo ganh, haaix nyungc mbuo ganh nzengc. Yie ganh oc, janx nyei waac me, myself and I. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo ganh nzengc, haaix nyungc baac mbuo nyei fingx, mv dungx bun deix waaic nyei fingx nyei ga'naaiv daaih bieqc zuqc mbuo nyei sienx Yesu mienh nyei hnyouv. Yie ganh, yie ganh nza'hmien buonc, yie ganh nyei maengc, yie ganh nyei hmuangv doic, yie ganh nyei buonc, yie ganh nyei muoz-doic, yie ganh nyei ziangh hoc. Mv dungx hnangv nor. Mbuo daaih taux naaiv nor, yie ndorm jiez sin daaih taux naaiv, o, yie caaiv taux ndau buoqc zaangc dorngx yie haih hekv oc. Mbuo buatc yie nzunc baav yie njiec jienv mingh oc. Yie taux geh ndaangc, o, dorng nzengc, gorngv zungv gauh nzengc deix nyei biauv ga'nyiec. Nyei biauv ga'nyiec ndiangx-normh ndortv camv, gorngv maaih juangv gorngv la'maah mv oix zorqv mingh biomv, mv baac yie taux ndau buatc nzengc gorqv. Liemh norm ndiangx-normh zungv maaih bieqc daaih, o, a'hnoi yie mangc video oc, o, nzengc daic hnoi naaiv hekv daaih daaih loh. Weic zuqc maaih dauh mienh biomv naaic hnangv nor. Haaix dauh oix daaih zoux oc? Juangv nyei ziangh hoc naaic yiem biauv mbuo zungv oix zorqv mbuo ganh biauv aqv, mv baac mbuo zuqc maaih norm hnyouv gorngv yie dongh haaix nyungc yie haih zoux nyei. Yie oix zoux nyungc weic Ziouv. Dongh yie haih zoux nyei oix zoux. Yie gorngv mbuox mbuo, maaih dauh hungh nor, taux Monday, mv dauh naaiv ninh zoux zuqc doz mienh, mv baac zinh ndaangc ninh zoux dauh jien, ih zanc ninh mbuo zungv dingh yietc hnoi ninh mv zoux gong oc. Mv dauh jiex jieqv ninh mbuo nyei jien fai ninh mbuo nyei douc doz mienh fai zinh ndaangc ninh gorngv oc, se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zoux gong yiem mbuo maengc puotv ndau mienh, mbuo zuqc puotv ndau nzengc gorngv liuz fin-mienh nyei guaix tin-dorngh dingh jienv mangc gorngv naaic nyei bou. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, Martin Luther King gorngv naaic, Njang hnoi mbuo mv zuqc zoux gong, mbuo zungv mv hiuv duqv taux lov gorngv nyei haaix nyungc waac oc. Ninh gorngv se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv maaih haaix nyungc gong oc, ga'sie ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo janx ninh mbuo zoux nouh nyei gong nyei mienh camv gorqv ninh mbuo zoux nouh hnangv nyei. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zoux nouh puotv ndau mienh, mbuo zuqc puotv njang gorx, bun fin-mienh dingh jienv gorngv oc, naaic nyei bou. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv nor zoux oc. Mienh hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac mienh gorngv, Ov, naaic, lov puotv daaih jienh nor, mv zeiz goiv zoux hnangv. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Mv nyungc hnamv naaiv, mv nyungc maengc naaiv, mbuo nyei maengc nyei mouz deic, mbuo jiu-baang mouz deic, cingx daaih gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuox mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnamv mienh, mbuo nyei mouz deic naaiv hnangv nor. Maengc nyei mouz deic naaiv, yie gorngv naaiv hnangv nor. Mbuo gapv zunv benx nor jiu-baang, mbuo nyei maengc, mbuo nyei jiu-baang mouz deic naaiv daaih gapv zunv hnangv nor. Mbuo weic haaix nyungc mbuo gapv zunv benx mv guanh mienh oc? Weic haaix nyungc mbuo yietc norm buoqc zaangc mbuo gapv zunv daaih naaiv nzunc i nzunc buo nzunc? Weic mbuo gapv zunv daaih naaiv oc, weic bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Hoqc Ging-Sou oc, hiuv duqv taux Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv ninh nor, mbuo se daaih haih hnamv ninh. Hnamv ninh nyei mienh mbuo se daaih haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc mbuox mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Weic mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Naaiv gengh jienv gorqv, hnamv Tin-Hungh naaic hnangv nor hnamv oc. Ninh gorngv, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo doqc taux naaiv, longc nzengc, longc nzengc, longc nzengc. Mbuo mv maaih haaix dauh haih longc nzengc mv deix oc. Mbuo haaix dauh piatv go gorx. Mv baac mbuo mouz laanh mienh haih mangc taux norm mouz deic. Mangc taux norm mouz deic longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv. Maaih camv gorngv mbuo mv longc nzengc, mv baac mbuo haih mangc norm mouz deic bun mbuo haih longc nzengc. Yie gauh haih hnamv camv deix. Tin-Hungh se hnamv mienh nyei gorn oc. Tin-Hungh ninh hnamv mienh nyei gorn, sienx Yesu mienh oc, hnamv naaic benx mbuo nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux mv daan gorngv mbuo zuqc hnamv mienh, hnamv mienh, hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh, hnamv ninh nyei mienh oc, mbuo buatc taux hnamv ninh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv mbuo hnangv naaiv nor hiuv duqv hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh yaac ei jienv ninh nyei lingc zoux. Hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei lingc, hnamv mienh, weic mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv mbiuv oc, naaiv automatic nyei. Janx nyei waac gorngv naaic, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, hnamv mienh naaic daaih benx mbiuv. Ei Tin-Hungh waac naaic benx mbiuv, daaih zuqc maaih mv deix nyei. Mv zeiz gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh nor mbuo mv haih hnangv nor zoux, mbuo hnamv nyei lorqc, mv baac mbuo mv maaih nyungc hnamv. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc maaih nyungc hnamv weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo hnangv haaix nor haih hnamv Tin-Hungh oc? Yesu gorngv, se gorngv mbuo hnamv yie, ei jienv nyei lingc zoux, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo ei jienv ninh waac zoux naaic nduqc nyungc hnangv oc. Hungh hec gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv ninh lingc zoux. Mbuo hnangv nor hnamv mienh, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, hnamv mienh se hnangv nor hnamv. Se gorngv hnamv mienh, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, se gorngv hnamv mienh, ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv, yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh, ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux. Hnamv mienh oc, maiv zoux sic hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh, ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh, ziouc maiv a'hneiv waaic sic, kungx a'hneiv zien leiz. Se gorngv hnamv mienh, ziouc yiem maanc sic diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Hnamv mienh hnangv nor, hnamv Tin-Hungh ei ninh lingc, hnamv mienh hnangv jiex gorngv nor. Mv deix naaiv mbuo mouz laanh mienh, hnangv yie gorngv naaic, yie benx da'yietv jiex dauh gorngv mbuo naaiv yie piatv go gorx. Hnamv mienh oc, zoux hnyouv ndaauv. Hnamv mienh zoux hnyouv longx, zoux longx bun mienh. Hnamv mienh oc, se gorngv mbuo hnamv mienh mv mueic jieqv, mbuo mv ceng-hlo, mbuo mv zoux maux, zoux mv zoux sic hnangv mv zieqv leiz. Naaiv mbuo buatc naaiv mv zeiz gorngv maaih eix leiz gorngv maaih jaav douc waac mienh daaih taux mbuo laangz, mv baac mbuo zipv nzengc ninh mbuo. Mbuo gorngv nyei waac, o, mbuo jaav nyei jauv, mv baac mbuo goiv jaa-ceng ninh mbuo. Mv zeiz hnangv nor. Hnangv zinh ndaangc loz-hnoi nor mbuo gorngv waac deix goiv ceng daaih mv zeiz. Mv baac zieqv leiz naaic hiuv duqv zien leiz, ei jienv zien leiz. Se gorngv meih hiuv duqv zien leiz nyei oc, mv baac meih mv gorngv zien leiz, meih hnangv naaiv zieqv duqv leiz. Mbuo mienh nyei zieqv duqv leiz naaic, o, meih gorngv waac zieqv duqv leiz gorx nor nyungc aqv. Mv baac naaic mv zeiz oc. Se gorngv meih mv hiuv duqv zien leiz, meih mv haih zieqv duqv leiz jauv. Meih hiuv duqv leiz meih mv ei naaic nyungc zeiv oc. Meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv nyei. Naaiv naaic camv gorngv yiem naaiv jiu-baang hnangv oc, maaih camv nyei yie mbenc lauh nyei daaih oc. Mv baac doix zuqc maaih dauh mienh daaih taux mbuo jiu-baang, doix zuqc norm hoc dauh oc. Yie goiv deix naaic gorngv weic zuqc dauh nzauh jienv gorngv zuqc mienh. Meih zieqv leiz nyei fai naaic? Naaiv mv zeiz gorngv taux zieqv leiz dongh mbuo mienh nyei fingx gorngv waac zieqv duqv leiz nyei jauv oc. Mv baac mv nyungc zieqv leiz hnamv nor, zieqv duqv Tin-Hungh nyei leiz, ei Tin-Hungh nyei leiz, gorngv zaqc Tin-Hungh nyei leiz. Hnangv nor nor mv zeiz nyei jauv meih mv duqv goiv ceng. Mv zeiz jauv meih mv duqv goiv daanh. Meih gorngv waac hnangv nor nyei, mv baac mbuo mienh nor zeiz mv zeiz jauv goiv ceng nzengc. Naaiv benx zieqv leiz jauv mbuo mienh fingx hnangv nor. Weic naaiv jienv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh hnangv nor hnamv, ninh mbuo dorh mv deix daaih benx mbuo cin-cunx ndorqc yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv, hnamv meih se ei jienv meih lingc zoux. Hnamv mienh yie mbuo gengh maaih camv gorx. Zaangc Diex, meih nyei hnamv naaic gengh hnamv zaic. Yie mbuo zoux hnyouv ndaauv bun mienh, yie mbuo gengh hnyouv nangv haic bun mienh. Yie mbuo hnamv mienh yie mbuo mv mueic jieqv nor, mv baac camv nyei yie mbuo hnyouv naaic mienh mv hiuv duqv, mv baac maaih ziex nyungc yie mbuo mueic jieqv. Zaangc Diex, hnamv naaic mv ceng-hlo nor, Zaangc Diex, mv baac yie mbuo camv nyei oix zoux ceng-hlo nyei jauv, Zaangc Diex. Longc mengh dauh jauv, mv zeiz gorngv bun Ziouv duqv mengh, mv zeiz bun Ziouv duqv njang-laangc, mv baac bun yie mbuo ganh duqv mengh duqv njang-laangc. Zaangc Diex, naaic mv zeiz hnamv. Hnamv naaic yie mbuo mv zoux maux, Zaangc Diex. Zaangc Diex, maaih deix yie mbuo mv zoux, mv baac yie mbuo gorngv nyei waac se maux haic. Gorngv daaih ceng taux yie mbuo ganh, ceng taux yie mbuo maaih nyei, mv zeiz Tin-Hungh bun yie mbuo nyei, mv zeiz ceng taux Tin-Hungh nyei mengh, Zaangc Diex. Yie mbuo hnamv oc, yie mbuo mv zieqv leiz, Zaangc Diex. Camv nyei, yie mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh zuqc zieqv leiz nyei mienh, Zaangc Diex. Zieqv Ziouv nyei leiz. Mv daan gorngv naaiv hnangv, se jienv leiz-fingx mv dorngc Ziouv, yie mbuo yaac zuqc hiuv duqv, Zaangc Diex. Se gorngv hnamv mienh, Zaangc Diex, yie mbuo yaac mv douh ganh duqv longx. Yie mbuo zuqc hnamv taux mienh nyei nza'hmien buonc, mv zeiz hnamv taux yie mbuo nza'hmien buonc, Zaangc Diex. Hnamv mienh mv qiex jiez siepv, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh weic zuqc maaih zuiz gunv jienv yie mbuo maengc, yie ganh benx da'yietv jiex dauh. Maaih camv nyei zungv horpc zuqc qiex jiez, guaih qiex jiez. Mbuo ganh hmuangv doic horpc zuqc hnamv zungv hnamv caux qiex jiez, Zaangc Diex gengh hnamv zaic. Naaiv naaic gengh hnamv mienh mv qiex jiez siepv naaic. Naaiv gengh yietc norm dorngx piatv camv haic, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, hnamv mienh mv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Zaangc Diex, mv gunv gorngv yie mbuo ndongc haaix baac, Ziouv zoux nyungc zeiv. Ziouv gorngv mienh zoux dorngc nyei zuiz, Ziouv guangc yiem dong bung mingh taux fai bung. Zaangc Diex, meih biopv ndo jiex nyei koiv ndo, meih mv jangx taux. Mv zeiz gorngv meih mv hiuv duqv yie mbuo zoux nyei, mv baac meih mv longc yie mbuo zoux nyei, Zaangc Diex. Yiem naaiv jiu-baang maaih ziex dauh ziex hnyangx jiex daaih, yie mbuo yiem naaiv duqv 19 hnyangx nyei ziangh hoc, Zaangc Diex. Ndongc haaix baac maaih yie zoux, yie zoux dorngc ninh mbuo, maaih ninh mbuo zoux dorngc doic, maaih ziex nyungc dorngc doic nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo zien-zien hiuv duqv Ziouv nyei mienh, ninh mbuo zuqc guangc laanh guangc bun laanh nyei zuiz, Zaangc Diex, hnangv Ziouv guangc bun ninh mbuo nor. Mv zeiz, Zaangc Diex, ninh mbuo nyei daux gaux jauv zungv maaih ziex nyungc zaeqv jienv. Se gorngv ninh mbuo mv zieqv duqv Ziouv guangc bun ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo mv haih guangc mienh nyei zuiz. Weic naaiv, Zaangc Diex, se gorngv yie zoux dorngc jiu-baang nyei, Zaangc Diex, tov Ziouv guangc nyei zuiz, yaac tov jiu-baang mienh guangc nyei zuiz, Zaangc Diex. Yie sienx gorngv mv daan hnangv, yaac maaih nyungc-nyungc dongh haaix nyungc yie mbuo laanh dorngc laanh nyei, bun yie mbuo mv dungx jangx taux dongh mienh zoux dorngc nyei sic, bun yie mbuo gengh haih guangc ndutv mingh, Zaangc Diex, yiem mbuo maengc, mv dungx bun maaih im nyei sic yiem yie mbuo hnyouv aengx baeng, zanc-zanc baeng cuotv daaih. Se gorngv, Zaangc Diex, yie mbuo hnamv mienh, yie mbuo gengh a'hneiv waaic sic. Buatc yie mbuo doic, buatc yie mbuo hmuangv doic, buatc yie mbuo jiu-baang doic zoux waaic sic, yie mbuo gengh zuqc kuinx, zuqc hnamv ninh mbuo, mbuox ninh mbuo zoux kuv sic. Zaangc Diex, yie mbuo hnamv ninh mbuo daaih, weic zuqc yie mbuo se daaih a'hneiv zien leiz hnangv, Zaangc Diex, mv a'hneiv waaic sic. Se gorngv yie mbuo gengh hnamv mienh nyei mienh, yie mbuo yiem maanc sic yie mbuo gengh diev duqv nyei, Zaangc Diex. Zaangc Diex, maaih camv nyei naaiv baamh gen yie mbuo mouz laanh mienh haih gorngv waac mienh, mouz laanh mienh gorngv dorngc, haih zoux nyei sic, mouz laanh mienh zoux dorngc nyei. Hnangv Yaakopv gorngv nor, haaix dauh mv haih zoux dorngc mienh, wuov dauh dunh yunh, weic zuqc mv maaih dauh dunh yunh cuotv liuz Yesu Giduc. Zaangc Diex, weic naaiv yie mbuo mouz laanh mienh naaiv jiu-baang, Zaangc Diex, yie mbuo maaih laanh dorngc laanh. Mv baac Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh haih laanh guangc laanh nyei zuiz. Mv daan hnangv, bun yie mbuo a'hneiv zien leiz nyei, bun yie mbuo yiem maanc sic dongh yie mbuo diev duqv, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Yiem maanc sic bun yie mbuo maaih sienx fim yiem Ziouv, sienx fim yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Tov Ziouv tipv sienx fim bun yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih sienx fim wuonv nyei, weic zuqc yie mbuo yiem Ziouv Yesu Giduc naaic yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Yiem maanc sic yie mbuo gengh maaih noic haih diev duqv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Yiem naaiv baamh gen, Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh, mv gunv gorngv yie mbuo yiem nyei deic-bung, yie mbuo maaih ziex dauh mienh buangh zuqc ziex nyungc sic. Maaih deix ninh mbuo maaih hmuangv doic butv jienv baengc. Maaih deix ninh mbuo maaih hnyouv nyei baengc, maaih deix maaih sin nyei baengc, maaih deix maaih lingh wuonh nyei baengc. Maaih ziex dauh maaih ziex nyungc nzauh nyei jauv, nzauh taux ninh mbuo hmuangv doic, nzauh taux ninh mbuo fu'jueiv, nzauh taux ninh mbuo fu'jueiv-fun. Maaih ziex dauh ninh mbuo maaih sin zaangc nyei baengc, ninh mbuo mv gorngv cuotv. Maaih ziex dauh ninh mbuo cau fiem taux, nzauh taux dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv gunv gorngv haaix nyungc baac, Zaangc Diex, yietc zungv naaic bun ninh mbuo haih maaih lamh hnamv nyei yiem Yesu Giduc, yiem hoz nqaang nyei jauv, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yesu naaic meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv haaix dauh Yesu nyei waac? Hnamv Ziouv Yesu maaih daan yiem zuiz. Hnamv Ziouv yiem hnyouv ei Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv Yesu zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh. hiuv ziangx weic ninh. Ninh zuqc bieqc mun bun yie duqv longx. Yie hnamv Yesu weic ninh hnamv yie. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz yietc seix. Yesu hnamv mbuo, ninh daaih zuov mbuo. O jiex nyei hnamv benx sienx nyei hnamv. Mbuo horpc nyei hnamv benx fuqv nyei hnamv. Hnamv mbuo hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic mbuo, mbuo ziangh weic ninh. Ninh zuqc bieqc mun bun mbuo duqv longx. Mbuo hnamv Yesu weic ninh hnamv mbuo. Maiv maaih mienh hnamv hnangv Yesu hnamv. Maiv dungx lorz hnamv yiem naaiv baamh gen. Se Ziouv nyei hnamv zunv hnamv bun Ziouv. Kungx Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.